Saya cuma tengok saya punya starting block dan saya tengok saya punya hurdles. Saya cakap, listen the gun and run until the finishing line. Okay guys, kita masuk ke mungkin pengalaman kau sikit lah. Nama Rezam Shah mula melonjak pada tahun 2007 ketika Sukan Si Korat memenangi pingat emas, hurdles, dan ketika itu mungkin ramai tak menjangkakan coach menang. Boleh ceritakan, kongsikan pengalaman tu coach? Okey, untuk kenangan, ini antara kenangan yang paling indah bagi saya pada tahun 2007, because sana ialah first SEA Games saya dan saya pada tu cuma mengganti Rabani. Sebab kita ada 3 orang hurdler, kita ada 3 orang 110 meter pagar. Kita ada Muhammad Rabani, kita ada Muhammad Faiz dan saya lah. Dan pada masa itu Rabani dia injured, so saya mengganti tempat dia dan saya dan Faiz pergi SEA Games masa tu lah. Dan itu SEA Games kali pertama saya dan saya menang. Dan apalagi yang mengejutkan, saya memecahkan rekod Sukan Si pada tu, iaitu masa 13.91. So itu antara kenangan yang saya tidak boleh lupa lah. Dan pada masa itu juga saya tahu bukan benda yang senang untuk menang Sukan Si. Kita tahu masa itu ada dari talent. So dari talent antara atlet yang paling kuat masa itu. Tapi pada masa itu saya tidak pernah fikir siapa lawan saya. Apa yang saya tahu, saya mesti lari 13.9 masa itu. Sebab PB sebelum tu ialah 14.15. Saya cuma mau saya lari 13.9, tapi tidak sangka pula saya menang dan saya memecahkan rekod Sukan Si pada masa itulah. Ya. Coach masa tu berusia 19 tahun. And coach jangka tak dapat catat masa tu? Apa yang coach fikir sewaktu di starting grid tu? Apa yang main kat fikiran masa tu? Okey, di sini ada kalau saya ingat baliklah apa ada di fikiran masa tu. Saya ingat sebelum hari kejadian, sebelum hari pertandingan, sebelum saya tidur, apa yang saya buat, saya di sebelah tilam saya tu saya tulis saya akan lari 13.9, 13.9, 13.9 sebelah tilam lah, sebelah katil saya tu. Di tilam tu saya tulis 13.9, 13.9. That day before saya lari sebelum competition. So itu yang saya buat. Saya mau lari 13.9, saya mau lari 13.9. Okey, saya tidak pernah fikir untuk menang. Saya cuma mau lari 13.9. Then pada hari itu saya warm up badan sangat selesa. Saya masuk tu kan, saya tidak takut apapun. Saya masuk macam saya rasa saya tengok kiri kanan pun saya tidak peduli. Apabila saya warm up badan selesa apa semua, talent pun saya tengok mana-mana, Muhammad Faiz pun saya tidak takut. Okey, bila saya masuk ke track, apa yang saya tahu, saya dengarkan, saya lari sampai finishing. Itu saya fokus betul-betul masa itu. Apa benda pertama bermain di Minda selepas melepasi garisan penamat tu coach? Okey, apa yang benda saya fikir, saya blame. Saya rasa terkejut. Saya macam tidak boleh terfikir. Saya masa tu kosong. Betulkah saya menang? Saya rasa macam yang saya rasa kalau siapa-siapa pun yang pemenang-pemenang yang biasa lari 100 meter, lari 200 meter ataupun 400 meter, bila dia cross the line, saya rasa diorang tahu tu macam mana perasaan dia, macam yang blur, dia menang, ya. Tidak sangka boleh menang dan apalagi rekod. So saya rasa tu memang sangat-sangat happy lah masa itu. Ya. Dan kemudian kejayaan tu diulangi pada 2017 di Kuala Lumpur di depan rakyat Malaysia sendiri. Apa momen masa tu coach, memorinya? Okey, lepas saya SEA Games 2007 tu, saya 2009 saya injured, saya tidak ikut. Lepas itu saya 2011 di Korat saya 2011 di Palembang saya nombor 2, Myanmar saya nombor 2, Singapura saya nombor 2, and then selepas itu SEA Games di Malaysia saya menang balik selepas 10 tahun. Pada tu masa tu usia saya 29 tahun, sudah hampir-hampir. Masa tu saya cakap kalau saya still nombor 2 ataupun saya still kalah, saya rasa saya retire pada tahun itu. Tapi pada tahun itu juga saya berjaya memecahkan rekod Malaysia yang berusia 23 tahun, rekod Herman Majid, kita punya legend. Masa tu dia punya rekod 13.73 dan saya berjaya memecahkan ialah 13.67. So pada SEA Games, pada masa tu SEA Games tu saya level kemudian memang tinggi.
kita tahu sana ada jump rush, tapi bila saya sudah lari 13 jam, saya punya feeling tu, saya punya level confidence tu sangat tinggi sudah untuk saya tahu Malaysia tuan rumah saya akan menang. Sama juga hari tu saya masuk track, saya warm up semua macam biasa, berjalan lancar, badan selesa apa semua. Saya masuk track, saya tengok penonton di atas. Walaupun saya tahu, saya kadang-kadang bila kita tengok penonton di atas kita pandai gemuruh, pandai takut. Tapi that time tu saya tidak tengok atas pun satu kali. Saya cuma tengok saya punya starting block dan saya tengok saya punya headers. Itu je. Saya cuma fokus saya punya line, Saya cakap, listen the gun and run until the finishing line. So, apa yang saya buat? On your mark, set, dia cakap, dia lepas gun, lari. Bila saya keluar daripada blok tu, saya rasa memang saya depan sudah. Saya tidak nampak sudah jam rush di mana. Jam rush dari Thailand saya tidak nampak sudah. Saya nampak memang di belakang. Masuk pekan kedua, ketiga, keempat, kelima, keenam, sampailah ke 10. So memang masa itu saya rasa sangat happy lah. Sangat happy apabila saya mengalahkan jam rush. Dia sudah 4 kali SEA Games berturut-turut menang. Dan saya menang dengan dia di Malaysia. Masa itu tuan rumah Malaysia. So memang agak happy. 10 tahun saya menanti untuk menang balik. Motivasi terbesarnya sebab beraksi di Kuala Lumpur? Motivasi terbesar dia sebab saya berjaya memecahkan rekod Malaysia pada masa itu. Sebab bila saya dapat lari 13.6 tu, dalam sukan ni, apabila kita olahraga ni lah, apabila kita sudah dapat touch satu masa tu, so mental tu dia akan release. So bagi kita untuk lari 13.7 ataupun 13.8 tu macam senang sudah. Tapi kalau kita belum pecah itu kita punya PB, kita memang agak susah mau lari. Tapi apabila kita sudah pecah kita punya PB, kita rasa senang saya mau lari 13.7, 13.8 masa itu. So itu antara saya punya keyakinan tu tinggi lah masa di sukan si di Korat tu, di Malaysia masa tu. Sepanjang saya berpeluang interview atlet olahraga, dia orang kata antara cabarannya of course injured and nak kekal konsisten. Lepas injured tu nak balik kepada prestasi asal. Kau sendiri cabaran terbesar sepanjang career kau tu macam mana? Betul. Actually lepas saya sukan si di Kuala Lumpur tu, Malaysia tu 2008 tu saya masih lagi on form. Saya masih lari 13.7, 13.8. Tapi apabila saya 2019 saya injured, tangan saya patah selepas first Malaysia Grand Prix bulan 31 Mac. Memang itu antara cabaran yang paling besar sebab bila saya mau comeback, saya memang susah. Dengan usia saya lagi sudah mencecah 32 masa itu. So apabila kita injured kan, yalah kita mau back to zero, mau training tu memang sakit lah orang bilang kan. Kita kena buat endurance, speed endurance, strength. Memang hari-hari saya rasa macam, kalau dulu masa saya menang SEA Games 2007, ni hari saya lari 300, besok saya masih boleh lari. Tapi bila saya umur sudah 32 masa saya lepas patah tangan, bila saya lari hard training, the next day saya masih belum recover. Saya masih penat. Macam yang mungkin saya sudah tahu badan saya kena stop lah, saya kena retire, saya kena bagi chance atlet muda lah masa itu. Itu antara cabaran yang paling saya rasa macam sangat sukar lah. So bila kita usia sudah 30 ke atas itu, kita sentiasa fikir orang bawah yang berkobar-kobar macam dulu. Macam saya masa muda, saya mau kasih kalah saya punya senior, lagi dengan saya punya injury, tangan saya bekas patah. Memang setiap kali mau lari itu bermain di fikiran saya lah. Itulah. Coach, hurdles ni dia macam legacy untuk Malaysia. Dari Betul. Nur Herman Majid pergi ke Robani Hassan, pergi ke Coach. Tapi seterusnya selepas ni macam mana Coach? Ya betul. Dari apa yang saya perhatikan, kita dari Istiak Mubarak, lepas tu pergi Herman, lepas tu kita pergi Robani, lepas tu pergi tempat saya. Selepas ni saya pun tidak tahu siapa. Mungkin kita ada Rizwa, tapi kita tahu sama ada dia boleh atau tidak pergi jauh lagi. Sebab kalau dari segi fizikal, ya dia kalau lari hurdles ni dia kena tinggi. Rizwa, saya bukan cakap dia tidak boleh, dia boleh pergi, tapi itulah dia kena kerja keras lagi banyak. Sebab apa-apa pun dalam acara hurdles ni, fizikal memainkan peranan penting. So dari segi pembangunan, apa yang saya buat sekarang, saya kena cari atlet-atlet yang tinggi untuk the next Rezam lah, ataupun the next Herman, ataupun the next Rabani.